Tirfra hastewa wati kebangma phaima bai joto tongko songtongnai rokni lukurokni bebakno jwngjal kotoro achainani nangkha. Assam Agartala High National Road abo Kwchar tui baknai khlaiui kuwagui thangma bai belai kheno malkhung mothornai rokni Dera Mung phaikia obhani koktuma Tirfra hasteni koktuma Mongia amchayo belai kheno wanama singsa lahar Kwchar tui kekhogui baknai thangma bai lahar kotor belai kheno tongko songborok malkhung mothornai rokni bebakno malkhung kwchanani nangkha lahar line kolokma khlaiui obahai keno bial bekhata joto tongko songborok bobahai ke chanai bobahai ke nungnai obahai joto haste haikaba khatar hasteni kunu mungsapono mani sokpaya hangke bomahai ke tongnai dabu singmung achaijak belai kheno mani morok snai obo kuwakma bai malkhung laisimaya hangke joto hatigono mani morok bai sinai mani sokpaini bagai obhani koktuma saimaka belai kheno wana jaknai Tirfra hasteni koktuma haikaba mangli noka salni saltani bisingono snam rjaknai hinui Montri Bikas Deporma kok sai khanrka tei bini yakpino JCB nawi snamnani hinui kok ruma bai dati no o lahar kotor snamjaknai hinui kok sai khanrka belai kheno tong halop sitra tongko songboro rokni belai kheno jwngjal kotor achai tongkha jaiwi nyaitung ni didi report nokbar news